Assalamu alaikum. Sas hecib rosu. Jahta husud taraf panayab ahlu. Assalamu alaikum. Tijarab alam. Raini resecu. Hanisan kalam. Assalamu alaikum hitinal khimal. Munahashle ecel jannatul nural. Assalamu alaikum rostal kharabal nijergoteka michorogot haral. Halets ieb gamac. Soygirat ugoh. Jegit kherkhisi ceb tatkhel bijin ceb. Ade qovun çarab kherkhum uneb zalg'an ahtanigi rayde heceb. Chançol urchinkhileb, chançol qahlileb, chançol adet satban tankizabileb, chançol kher bijileb, chançol baqoleb, chançol dur qadanib, Qur'an tsalileb. Oh adamil himer, dur umru dolnuq, kivel xutanigi ra albatuleb, sorolel lukballan bosun araburuh, haratlauleb, day khadur huduleb. Chan khasel bajneb. Riixisileb, chan batiyab qismat ratxukli ineb, chan nuskoson tirun hoqqilu qaral, zamanayf chontori unt'anel. Asartu hadida chwakhun unibur, duyebotli chogocherdon vatani, asartu hadida zamzam adab horditsa israfabon tahtun batani, asartu hadida rek aral, khelal, sadakhvishtunago dirkal karal, asartu hadida issinal kimal nagatun semidal diqahin qaral. Asartu hadida akhil bet erhan, tuda hiqqi jogo kanara piqiq. Asartu hadida faqir hardo khandur unk ibik jabkhin khiler chadiq. Asartu hadida khiriya ebel nijerak kituluk onher saray. Asartu hadida khiriya emer turku zonotat atwasiyat qaral. Asartu hadida tiroloq khanli adadari charal umrudul qoyal. Asartu hadida khalatal sardal rohalil kakiyetun katum karal. Asartu hadida khiriya khaliq Dünyal bijarav, alam bijarav, asartu hadida tsobal haditav, adamam kutsize, rasul bitarav, karandak et ole, sahat salqidav, duyerut qilizu mukhitli vache, soab dunyalatli muqur ferab cherx, jurahat etsa, uhizitu